gue akan memberitahu ke kalian mungkin 5 hal yang mungkin belum kalian ketahui tentang parrot ya guys. Oke, langsung saja kita mulai videonya. Oke guys, yang pertama ada benih ya guys. Kalian bisa memakai apa aja, terserah. Oke, ini keluarkan dan kita jinakkan guys. Ini bisa dijinakkan seperti ini. Oke, dan juga kalau sudah nurut ini bakalan nangkring di kalian guys. Oke, next yang kedua. Oke guys, yang kedua kita punya cookies ya, atau nih dan juga spawn parrot. Kita spawn di sini dan kita dia bakalan keracunan guys kalau memakai cookies ini, dan dia akan mati seperti itu. Kita spawn lagi, dia bakal terkena poison atau racun ya guys. Dia bakalan mati. Next yang ketiga. Oke guys, inilah yang ketiga. Oke, kita spawn di sini. Kalau kita matikan burung akan ada bulu ya. Semuanya juga ada. Bakalan mengeluarkan bulu. Next yang keempat. Oke guys, inilah yang keempat, ada spawn villager. Caranya begini, kita langsung ini dia bakalan mengikuti ya guys kemana arah villagernya. Nah, dia bakalan mengikuti guys, kemana aja dia pergi dia akan diikuti terus. Itu saja. Oke, next yang kelima. Next yang kelima kita punya armor stand. Oke lah, kita taruh armor stand di sini. Kenapa harus pakai armor stand? Burung ini kemana-mana, dia bakalan diam terus memperhatikan ini armor standnya. Oke, next yang keenam, yang terakhir. Oke guys, yang keenam kita punya Jaxbox. Langsung aja caranya, kalian keluarkan Jaxboxnya di sini. Please apa saja kita scroll. Oke, kita spawn. Hancurkan armor stand dulu. Oke, kita spawn si Jaxbox. Dia akan berjoget-joget kayak orang kesurupan guys. Kayak gini lah jogetnya. Gak danta kan joget kayak nanti semuanya sih. Dia bakal berjoget terus-terusan, tapi juga kalau kalian udah nurut. Oke, itulah video kita kali ini. Sampai jumpa, jangan lupa like dan subscribe video ini atau komen sebanyak-banyaknya. Dadah.